Itu sudah mancing. Kali ini saya mancing harian lele di Empang Paburu, yaitu di Jalan Timbul. Jadi di sini ada Empang harian lele, yang sebelah sana Empang harian bawal. Ada beberapa yang datang untuk persiapan malam. Biasanya harian lele ini habis maghrib baru pada datang. Soalnya tiket lele di sini 30.000, kalau bawal 35.000 untuk harian. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat mancing, jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan komen. Salam joran melengkung dan salam satu hobi. Mantap. Iya. Amber. Udah pantas jadi kenek aja dah lu.